Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗрремӗш ҫимӗҫ. Итали инвесторӗсем Шупашкарти арматура заводне укҫа-тенкӗ хывма хатӗр. Кун пирки калакан килӗшӗве паян алӑ пусрӗҫ. Юбилей тӗлне парне. Урмаел ялӗнчи шкул 150 ҫул тултарать. Кунти столовӑйне юсанӑ, сусӑр ачасем валли ятарлӑ пӳлӗм уҫнӑ. Халӗ спортзала ҫӗнетесшӗн. Пысӑк шыва хатӗр. Ейӳ ҫывхарнӑ май юханшывсен хӗрринче ларакан 55 яла шыв илме пултарать. Яваплӑ службӑсем сыхӑ тӑраҫҫӗ. Итали инвесторӗсем Шупашкарти арматура заводне 500 пин евро хывма хатӗр. Кун пирки калакан килӗшӗве вӗсем паян алӑ пусрӗҫ. Итали бизнесменӗ Стефано Бандекки Чӑваш Республикине пуҫласа пӗлтӗр юпа уйӑхӗнче килнӗччӗ. Республикӑри лару-тӑрупа тата предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн вӑл пирӗн патра хӑй бизнесне аталантарма хирӗҫ маррине пӗлтернӗччӗ. Ҫак калаҫусем пӗрремӗш ҫимӗҫ пачӗҫ те ӗнтӗ. Паян Шупашкарти арматура завочӗ Бандекки пӗрлешӳпе килӗшӳ алӑ пусрӗ. Ют ҫӗршывран тавар илсе килме пӑрахнӑран заводӑн саккассем ӳснӗ. Вӗсене пурнӑҫлама вара укҫа-тенкӗ ҫитмест. Ҫак килӗшӳ предприятин хӑватне ӳстерме пулӑшӗ. Стефано Бандеки ку пӗрлехи ӗҫсен пуҫламӑшӗ ҫеҫ терӗ. Иртнинче эсир пире пӗрле ӗҫлеме хатӗррине пӗлтертӗр. Эсир хӑвӑр министрсемпе пӗрле пире чӑнах та пулӑшрӑр. Влаҫ сӑмахӗсемпе ҫеҫ мар, кулленхи ӗҫре те пулӑшма хатӗррине кӑтартса патӑр. Михаил Игнатьев пирӗншӗн экономикӑна аталантарма, ҫынсене ӗҫпе тата пысӑк шалупа тивӗҫтерме май паракан проектсем пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Бандеки Чӑваш Республикинче ӗҫлекен улттӑмӗш компани. Пурӗ вара Чӑваш Ен 80 ҫӗршывпа суту-илӳ тӑвать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев. Чӑваш Ен Раҫҫей регионӗсемпе те ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелет. Челябинск облаҫӗнче пулнӑ май республика делегацийӗ металл шӑратассипе, машинӑсем пуҫтарассипе ҫыхӑннӑ тата медицина тӗлӗшӗнчи пӗрлехи проектсем пирки калаҫрӗ. Челябинск облаҫӗнче ӳкернӗ ятарлӑ репортажа паян 20 сехет те 30 минутра пирӗн эфирта курма пултаратӑр. Ачасен тивӗҫлӗ воспитанийӗ пирӗн ҫутӑ малашлӑх. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова Комсомольски тӑрӑхӗнчи вӗренӳ учрежденисене ҫитсе курчӗ. Комсомольски районӗнчи Явӑш шкулне 1961 ҫулта тунӑ. Йывӑҫран тунӑ пӗлӳ ҫурчӗ паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерменрен пӗлтӗр кӳршӗ ялта Элпуҫре 160 вырӑнлӑ шкул тума пуҫланӑ. Кунта 40 вырӑнлӑ ача пахчи те пулӗ. Подрядчик каланӑ тӑрӑх, ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ, кӑлтӑксем ҫук. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче вӑл ачасене йышӑнӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова строительство ӗҫӗпе кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Таса та хӑтлӑ шкул пулни, ачасем ҫӗнӗ техникӑпа усӑ курса пӗлӳ пухни савӑнтарать. Анчах та компьютер анлӑ сарӑлнӑ тапхӑрта ачасем усаллине те чылай вӗренеҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра вӗсене ырӑ ӗҫе явӑҫтармалла. Тукай ялӗнчи пӗрлешӳ ҫуртӗнче ачасем тӗн вӗрентӗвӗ урлӑ тасалӑх енне туртӑнасса ӗненеҫҫӗ. Хӑнасем ислам тӗнне вӗренмелли, кӗлӗ тата Коран вуламалли ҫӗнӗ классемпе паллашрӗҫ. Кунта ачасем тӗн ыйтӑвӗпе ҫыхӑннӑ уроксем ҫеҫ мар, ытти предметсене те ӑша хываҫҫӗ. Урмаел ялӗнче те пӗлӳ ҫуртне хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Тӗрлӗ программӑсемпе усӑ курса шкул столовӑйне юсанӑ, Сусӑр ачасене аталанма ятарлӑ пӳлӗм уҫнӑ. Юбилей тӗлне пысӑк парне теҫҫӗ Урмаел ялӗнче пурӑнакансем. Кӑҫал шкул 150 ҫул тултарать. Шкулти спортзал кивелни ҫеҫ кӑмӑла пӑсать. Комсомольски район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Самаркин федераци программипе ҫитес ҫул ӑна ҫӗнӗ сӑн кӗртессине каларӗ. Алена Аршинова Комсомольски районӗнчи педагогсен коллективӗпе те тӗл пулчӗ. Ҫитменлӗхсем пирки те калаҫрӗҫ. Акӑ, сӑмахран, Урмаел шкулне ачасем кӳршӗ ялтан та вӗренме ҫӳреҫҫӗ. Вӗренекенсен шучӗ нумай пулнӑран вӗсене турттарма автобус ҫитмест. Ҫавна май темиҫе рейс тума тивет. Районта иртекен ӑмӑртусемпе конкурссене тухса ҫӳреме вара спонсорсене явӑҫтарма тивет. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ ыйтӑва пӑхса тухма шантарчӗ. Пӗрле ӗҫлесен, пӗрле ӗҫлеме пултарсан, паллах, ырӑ ӗҫсем тума пулать. Ырӑ тӗслӗх ман шутпа вӑл Комсомольски районӗнче. Эпир ӗнтӗ паян чӑнах та шкулсем тӑрӑх та ҫӳрерӗмӗр, ача-пӑча сачӗсенче те пултӑмӑр. Тата ӗнтӗ Единая Россия парти программи вӑл шкулсем ҫумӗнчи спортзалсене ремонт, реконструкци тӑвас пирки те пӑхрӑмӑр, нумай калаҫрӑмӑр. Ҫакӑн пек тӗлпулусен тухӑҫӗ пур. Ҫынсемпе тӗл пулса калаҫни, йывӑрлӑхсемпе вырӑна ҫитсе паллашни халӑха вӑхӑтра пулӑшу пама май парать, терӗ Алена Игоревна. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Кӑҫал Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне епле уявлӑпӑр? Ҫакна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Ваттисен канашӗн кулленхи ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑҫалхи Ҫӗнтерӳ кунне анлӑн ирттерме тӗллев лартнӑ. Кашни ветеран ӑна манманнине, пулӑшма хатӗр пулнине туйтӑр. Вӗсем патне хӳтлӗх пайӗнче ӗҫлекенсем, общество организацийӗсен пайташӗсем, ҫамрӑксемпе студентсем, волонтерсем ҫитсе саламлӗҫ. Вӑрҫӑ ветеранӗсене хӑтлӑ хваттерсемпе тивӗҫтересси те кун йӗркинчех тӑрать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ паттӑрсене те хисеп тӑвӗҫ, палӑкӗсене тирпей кӗртӗҫ. Ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев 78 ҫултан иртнӗ пӗччен пурӑнакан ватӑсене ҫурта тӗпрен юсанӑшӑн тӳлекен укҫана субсиди парса тавӑрас шутлине пӗлтерчӗ. Ҫакна Раҫҫейри 20 субъект кӑна йышӑннӑ. Ку тӗллевпе бюджетра 33 миллион ытла пӑхса хӑварнӑ. Саккун проектне ыран Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче пӑхса тухӗҫ. Республикӑри юханшывсем ҫитес вӑхӑтра пӑртан тасалӗҫ. Ҫапах ҫурхи ейӳ хӑвӑрт вӑй илсен республикӑри 16 муниципалитетри 55 ял-салана шыв илес хӑрушлӑх пур. Ҫакӑ тӑхӑрҫӗре яхӑн ҫурта, 100 метр автоҫула сиен кӳме пултарать. Канаш, Пӑрачкав тата Улатӑр районӗсенче уйрӑмах сыхӑ пулмалла. Ҫавна май республикӑра шывран сыхланмалли мероприятисем ирттереҫҫӗ. Шупашкар шыв управӗнче пӑр тӑрать пулин те вӑл ҫурӑлнӑ. Унӑн тӗсӗ те симӗс сӑрӑ. Ҫакӑ хулӑнӑшӗ 5 сантиметр ҫеҫ пулнине, ун ҫине пусма юраманнине пӗлтерет. Республикӑра ҫӑлавҫӑсем сыхӑ тӑраҫҫӗ. Гидротехника сооруженийӗсем ҫителӗклӗ. Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче эпир ку енӗпе лайӑххисен шутӗнче. Техника синкере лекнисене пулӑшма хатӗр. Йывӑр зонӑри халӑха эвакуацилесе вӑхӑтлӑх вырнаҫтармалли 26 пункт йӗркеленӗ. Унта 3000 ытла ҫын вырнаҫма пултарать. Пирӗн Шупашкарта Чебоксарский залив Пирӗн виҫӗ юханшыв юхса килет. Чебоксарка, Сугутка, Трусиха. Вӗсен пирӗн насосной станци ӗҫлет полный мощностьпа. Эпир пока ӗлкӗретпӗр. Ҫав шыва пурне те залива ямасӑр Атӑла перекачивать тӑватпӑр. Сосновкӑра пирӗн стратегический объект. Вӑл пока Атӑл лешеккинче шывсем пока 30-40% кӑна ҫитеҫҫӗ. Тепӗр эрнере нумайланса пынине кӗтсе тӑратпӑр. Шупашкарта Ҫӗнтерӳ паркӗн айлӑмне, Ильинка, Талвир урамне, Ҫӗнӗ Илларион ҫырмине шыв илме пултарать. Ҫырма-ҫатра Атӑл пӑрӗ ҫине вара халӗ пачах кӗме юрамасть. Пӑр шанчӑксӑр. Унсӑр пуҫне пӗчӗк ҫырмара та шыв самай хӑпарать. Кун пирки пӗрмай асӑрхаттараҫҫӗ пулин те иртнӗ канмалли кунсенче икӗ ҫын Атӑл урлӑ каҫнӑ вӑхӑтра пӑр айне пулнӑ. Телее, вӗсене ҫӑлнӑ. Ҫӑлавҫӑсем ӑнсӑртран ҫурхи шыва ӳксен мӗнле пулмаллине те вӗрентеҫҫӗ. Чи малтанах ҫиелти тума хывмалла, алӑсене айккине сарса ҫурӑмпа пӑр ҫине хӑпарса выртма тӑрӑшмалла. Инкеке лекнисенчен чылайӑшӗ пӗр йӑнӑшах тӑвать, пӑра хӗрринчен ярса илсе ӑна хуҫать. Ҫӑлӑнса юлмалли тепӗр мел – пӗтӗм вӑйран пулӑшу ыйтса кӑшкӑрмалла. Инкеке лекес мар тесен вара хӑрушӑ вырӑнсенчен айккинчен иртсе ҫӳремелле. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дарина Игнатьева, Игорь Зверев. 11 опера, ҫичӗ балетпа ҫакӑн чухлех симфони тата 30 романс авторӗ. Халӑха валли Сергей Прокофьев пуян еткерлӗх хӑварнӑ. Ромеопа Джульетта, Золушка, Каменный цветок балетсем, Война и мир опера тата ытти пултаруллӑ ӗҫсене пула композитор ятне тӗнче шайӗнче пӗлеҫҫӗ. Кӑҫал музыка тӗнчинче шӑпах Сергей Прокофьев ҫулталӑкӗ. РСФСР халӑх артисчӗ 125 ҫул тултарнӑ ятпа Наци библиотекинче музыка каҫӗ иртрӗ. Композитор вӑл поэт, халӑх валли ӗҫлет. Вӑл ҫын пурнӑҫне илем кӳрсе ӑна хӳтӗлеме тивӗҫ. Сергей Прокофьев хӑй каланӑ ҫак сӑмахсене пурнӑҫ тӑршшӗпех ҫирӗплетнӗ. Пултарулӑх каҫне килнӗ шкул ачисемпе студентсем документлӑ фильмсен сыпӑкӗсене пӑхса аслӑ композиторӑн ӗҫӗсем пирки ытларах пӗлме пултарчӗҫ. Библиотека ӗҫченӗсем ятарласа профессорӑн нотисемпе ун пирки ҫырнӑ кӗнекесен куравне хатӗрленӗ. Унӑн произведенийӗсем нумай-нумай кӗнекесенче. Вӑл кӗнекесем чӑнах та вулавӑш сенкерӗсем ҫинче питӗ тирпейлӗн упранаҫҫӗ. Вӗсем патне читатель вулакансем, вылякансем кама кирлӗ час-часах ыйтаҫҫӗ, вӗсем унта тусанланса выртмаҫҫӗ. Композиторӑн пултаруллӑ ӗҫӗсене Шупашкарти иккӗмӗш ача-пӑча музыка шкулӗн вӗренекенӗсем шӑрантарчӗҫ. Сергей Прокофьев пултарулӑхӗнче ача-пӑча валли ҫырнӑ кӗвӗсем те нумай. Хальхинче куракансем Ромеопа Джульетта балета валли ҫырнӑ кӗвве итлеме пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Шкул ачисем лайӑх вӗренме кӑна мар, сывлӑха ҫирӗплетме те вӑхӑт тупаҫҫӗ. Паян Шупашкарта шкул командисен футбол лиги уҫӑлчӗ. Футбол пуласлӑхӗ Чӑваш Енре пурах. Паян стадионра чи вӑйлӑ та пултаруллӑ спортсменсем пуҫтарӑнчӗҫ. Футбол лигине пурӗ Шупашкарти шкулсен 58 команди хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Паян футбол уйне тӑватӑ команда тухрӗ. Шкул ачисем те кун пек мероприяти ирттернишӗн кӑмӑллӑ хӑйсен вӑйне халӗ вӗсем хулари чи вӑйлӑ командӑсемпе виҫме пултарӗҫ. Юрлӑ-ҫумӑрлӑ ҫанталӑк та хӑратмарӗ хастарсене. Филиппов Максим 45-мӗш шкулта вӗренет. Ачаранах футбол вӑййине кӑмӑлланӑ. Малтанах урамра пӳске хӑваланӑ, халӗ вара шкул командин капитанӗ. Ку чемпионатран, паллах, ҫӗнтерӳ кӗтет. Ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнче финал пулӗ. Ун чухне чи вӑйлӑ 16 команда палӑрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Эмелсене йӳнӗрех хакпа илме май пур. Ку мелпе республикӑра пурӑнакансем усӑ кураҫҫӗ ӗнтӗ. Тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Паян кашни утӑмрах аптека. Аптекӑсенче сентре тулли эмел. Шанчӑклине суйлама вара пӗрре те ҫӑмӑл мар. Аптека Поволжье ӗҫӗ-хӗлӗпе Шупашкарта пурӑнакансем те, районсенчен килнисем те яланах кӑмӑллӑ. Кунта ассортимент пуян, медицина препарачӗсем ҫителӗклӗ. Халӑх ыйтӑвӗсене те туллин тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Раиса Ласкина пенсионер ку аптекӑна ҫеҫ ҫӳрет, уйрӑмах ӑна перекет банкӗн карттипе тӳленӗшӗн ҫӑмӑллӑх пани килӗшет. Кун пек меллӗ кӑна мар, тупӑш та илме пулать, тет хӗрарӑм. Чылай препарат 5% йӳнӗрех кайса ларать. Ҫакӑ перекет банкӗпе аптека Поволжье килӗшӳ тунипе ҫыхӑннӑ. Ку аптекӑра хаксем ахаль те йӳнӗ, ҫавӑнпа та ҫӑмӑллӑха пур таваршӑн та тивӗҫтермеҫҫӗ. Апла пулин те перекет банкӗн кашни клиенчӗ тавар туяннишӗн бонус илме пултарать. Кун валли укҫа вырӑнне карттӑпа усӑ курмалла. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курас тесен перекет банкӗн «Спасибо» акцине хутшӑнмалла. Раҫҫейре вӑл 2011 ҫултанпах ӗҫлет. Ҫак вӑхӑтра пинӗ-пинӗпе ҫын ҫак ҫӑмӑллӑха хаклама ӗлкӗрнӗ. Пӗр бонус пӗр тенкӗпе танлашать. Вӗсемпе перекет банкӗпе ӗҫлекен чылай суту-илӳ центрӗнче укҫа вырӑнне тӳлеме пулать. Ҫакӑн пек банк хӑйӗн клиенчӗсене шаннӑшӑн тав тӑвать.